Otro mensaje informativo. Es que no tengo motivación para hacerlo. ¿Quién te dijo a ti que necesitas motivación para hacerlo? La motivación es el disfraz y el payaso más engañoso y el que más posibilidades tengas de confiar en él. La motivación te promete una energía que pareciera imparable, pero a las 48 horas, a la primera hora, se desaparece, se drena por completo, drenas tu mente al máximo, autosabotaje al máximo. Y eso implica muchas cosas. La motivación es como leña a tirarle al fuego, y luego cuando cae la lluvia fuerte se desvanece el fuego de la fogata. Pero si combinas chispas, mucha serpentina y árboles en un gran bosque, se convierte en un enorme incendio forestal. Y ese incendio forestal es la obsesión. Ya no importa la disciplina, no importa el enfoque, la consistencia, la constancia, el enfoque, todo eso. Lo que importa es la fe y la obsesión. To move forward.